Есенсіз бе? Келдің бе? Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. Есенсіз бе? Шүкір болам. Қалай? Қанжығаларың майланды ма? Иә. Бір марал. Ай, бәрекелді. Көзге түсіп қалған жоқсыңдар ма? Жоқ. Өзіңіз үйреткенде алды артымызға қарап ұсақ жүрдік. Ал кеудене жау кезге қалса, мына жебеден құтылмайды. Жарайды. Жарайсың, Сартайжан. Thank you.
Жаман дәу. Ақыр келіп алпамысты бір жүзімен ұрып өтеді. Алпамыс қалқанын тосақ алып, оң тайланы бере шоқпарымен қақырат бұрғанда қараманның бас қағайылған екен дейді. Оны көрген жау жасағы отырай қашынды. Содан бері алпамыс десе жаудың зәресі ұшатын болыпты. Ата, алпамыс батыр, арамызда болса ғой. Еште бір жау бізге тисе алмас еді. Әй, балам-ай, жоңғардың мысын басып, қарсы шабатын батыр қазақта әлі де бар. Әттең сол батырлардың басы басланмай жүр ғой. Онда жоңғарлар жоқ деді. Шынында да кең дала қандай керемет. Мен де тығыла бүрдім. Әбден шаршап. Міне, мынау нағыз ер жігіт сөзі. Бәне, мені қол жет көрдіңізші. Сендерді желіктіріп жүрген ана таймас қой. Бұқпан тайлап етекке түсіп жүргенін білмейді ғой деймісіңдер. Өстіп жүріп, бір бәлек ұрынбасаңдар болды дейді ғой. Ата, десе қызғышта қорей берес? Бізден де бала емес біз ғой. Қызыңыз анау бой жеткен. Таймасты бекер жазғырмаңыз, менің де өз ақылым бар. Жа, болды, болды. Есейген түрлеріңе болайын. Ер жеткен екенсіңдер ғой. Бір айда олай болса, ертең наурыз тойына ертіп барайын. Міне балалар, ауыл деген осы. Қалай, ұмытқан жоқсыңдар ма? Қасыма келдіңіз. Қадыр немерелеріңіз бен Санжар немерелеріңіздің күресін тамашалай. Мен үлкендер жаққа барамын. Жаман жоқ. Аға уайымдамаңыз. Жүріңіз, жүріңіз. Ау, Рахымжан, Мұназар ақсақал ғой деймін. Құрбан! Есімгім, Әсет, сенігі. Қонақтарды қарсы алып, арасында қыз бала бар екен, жастардың арасына барып отырмыз. Салаум ағалейкум. Ағалейкум ассалам. Наурыз оң болсын. Бірге болсын. Амансыңдар ма? Есі оқылды. Жүре ғой қызым. Бізбен отырып дәміш. Барыңыз біз осындамыз. Ауылымыздың атымтай жомарт атанған Рахымжан ағаның ұлы Қасым Мырза бүгінгі тойға өз қолынан бәйге тігіп отыр. Мына балуанды жыққан жігіттің иығына алтын зерлі шапан жабылады. Ой, жігіт екен. Қанеке, қане бағын сынап көретін қайтсын барсын. Әлі бір жігіт. Міне, міне, мына жігіт. Бар келіп тұрма. Бәрекелді. Мінеке, тағына бір балуан табылды. Менің балаларым ғой. Бәйгенің шартын білетін боларсың. Ал қане. Қазір біздің жігіт ол. Бәрекелді. Ал қане, келесің. Ал қане.
Жеңіс сенікі. Ауылының жігіттерін айтам, шымыр екен, а? Әрекет. Қайдан болсақ та бір қазақпыз. Оның есімі Сартай. Менің атым Таймас. Біздің ауыл алыста. Көрмегенің содан. Өшек. Мына кімнің қызы? Ол ма? Қасым қарындас. Қасым, енді тағы бір жігітімен күш сынасай. Егер жеңсем, мені қарындасыңмен таныстырасың. Тоқтап бер, мынауың. Қайын келе жатыр. Тағы отырсыңдар, асқа қамдануда. Қасым ай, менімен жүр. Әй, бұға қылы, барында. Кеттік. Мә, сыйлығыңды өзің ал. Көргенсіздігін ғана қоймай. Көкірігін қорам алыңдар! Қойыңдар! Не болды сонша бұға жөктеп? Мен жоңғарлардан қашып жүрген бір адамды білем. Бірақ оның жүрегі бостандықта. Ал сіздер еркіндікте болсаңыздар да, құл болып жүрсіздер. Шәжейдер, қонағымыз күтіп қалды. Әй, дәмдерің дайын ба? Әкеліңдер тез. Жанның жоңғарларды туысындай қарсы алған емес. Кім біледі? Біресе бар шығар. Аталастарына олай маған аман ойлайтын болар. Менің еркіме салса, ана екеуін жайратып ақ салар еді. Әсіресе айырдың түрі жаман. Қыздарды көзімен шімшеп барады. Ол жай жоңғар емес. Таяуда келіп Рахымжанның қызына ұратысып кеткен. Сәл жұлардар, кек алатын кезіміз келеді әлі. Сол кезде мен де берермін бұдамда. Қайдан алдың? Жәрәйді, енді бұл қыздан ештеңе жасыра алмайсың. Құрған, тек ешкімге айтушы болма. Кеше төменде екі жоңғарды өлтірдік. Let's go.
назар аға білемей? Білмейді. Қашан отыра береміз? Қорлан. Кек қайтаратын кез келді. Ендеше, мен де сендермен біргемін. Онда жан аямай шайқасамыз деп ант етейік. Ата жауымызды аямаймыз. Бір-біріміз үшін жан қиямыз. Ант етем. Ант етем. Ант етем. Келістік. Олай болса, бүгін тағы да төменге түсеміз. Құдықтай зағы берін болып. Тенди волан ден, очи чик. Сүресің көбе. Мақкеден болсын да. Ясын ба. Аулақ жүріңдер. Сабыр ет, бауырым. Не болған сендерге? Қайдан келесіндер? Естімедіңдер ме? Ана жақта жоңғарлар жұртты қырып, малдың бәрін айдап әкетті. Біз әрең қашып құтылдық. Келе жатқанымызға бірнеше күн болды. Кездескендер барымен бөліседі. Бірақ өздерінде жетісіп тұрғандар шамалы. Ендеше бізбен жүріңдер. Сол дұрыс. Кезінде бізді де ешкім қорғай алмаған. Енді өз күнімізді өзіміз көрудеміз. Өзіңнің атың кім? Сәбит. Жарай. Дегендерім болсын. Әмір қайыр сұлтан келді. Hoş geldin Sultan. Türlü. Kazak dalasında ne olup ne koyup jatkanından bärin habardarsındar. Şığısımızdı jaypağan oyratlar endi osında orın tebe bastadı. Askerlerini şoğırlandırıp jatır. Demek қыстан тұралап шыққан аттары бабына келмей тұрғанда дереу шайқасқа шығу керек. Қара қазақ бір туасына жиналуға баяғыда берілген. Енді тек бір туасына хан сұлтандардың жиналуына қалды. Өке, ақиқатты ғана емес, аш
шы шындықты да айттыңыз. Бұл хан сұлтандар естуге тиіс халық сөзі. Аймас! Біз қалдырмай тастан жемейдік! Айналма болып кетеді ғой! Ештен кетпейді! Yengem, balılar bu. Ey bala, sır sadağın, korkma. Kimsin de, kaydan gelesin de. Bunu attardık. Şıkıslar şongarlardan kuvvet ettik. Bunlar da karışarak kimge ayırmasayımız hep. Қазақ ауылыңыз деп келеміз. Әп, бәрекем. Атың кім? Кімнің баласысың? Әкем майдан кереді. Шайқаста қаза тапты. Барлығымыздың әке бауырларымызды жоңғарлар өлтірген. Атым Сартай. Өзіңіз кім боласыз? Есім Бөрібай. Мына жігіттер сарбаздарым. Ол жақта жігіттер қол жинап, жоңғарларға қарсы майдан ашпақ. Бізге қосылыңдар. Жоқ. Біздің соғыс басқа. Оларды өзіміз қырамыз. Ауылды тастап кете алмаймыз. Керек десеңіз аттарымыздың жартысын алып, бізге қару-жарақ киім берсеңіз. Ал қосылу жағын ойластырамыз. Несіне ойластырамыз? Олар кегіміз бөлек. Жарайды. Керектеріңді алыңдар.
Ne aytasınlar? Jayılıp jürgen yerine tavıp aldınlar mı? Jok halde aldarına tüsüp özler geldi mi? Jarında jaudan jılkı alamız dep, jazım bolsanlar kaykesinler. Şınımızda aytsak, jongarlar men birine şerit betpe bet geldik. Körttürsüz, amanbız. Orsa bergenşe, tilewimiz tilesiñiz. Жарайды. Ем алыңдар. Атарды бір тасаға байлай тұрыңдар. Сосын көрерміз. Айттың ғой, орысы бұсып қояды. Шу. Рахым жолын. Шоңдар ұшағын пазалын әлесмейді. Рахым жәндің бір. Сондай біреу бар, жолдың табанын жолап жүрген. Сырдай, өзіңде болса қызысын. Мен сені оның қызын сұрап тұрым ба? Сол ауылға барып қайтса қалай болар? Қымыз ішіп, көңіл көтеріп дегенде. Не отырсың? Ертеңнен қалмай тартып отырайық. Өткенде бір әселге басып қалдық. Ыңғайсыз болар. Онда тұрған не бар? Ер шекіспей, бекіспей. Бір жағынан кешірім сұрармыз, екінші жағынан қызды алып, қызға қырындағанның айып жоқ. Алейкум ассалам. Қош келдіңіздер. Жайғасыңдар. Ана жаққа барыңдар. Аян, қымыздан қызылды. Айтпақшы сол жолы сөзге келіп қалып едік. Мен жақтан артық кетсем ғафу өт айнамы. О не дегеніңіз? Егер біздің қатты кеткен жеріміз болса, сізде көңіліңізге амаңыз. Иә. Е, жігіттер, қай ауылдан боласыңдар? Кәсіптерің де. Ер азығы мен бөр азығы жолда демей ме? Назар ақсақалдың алынан боламыз. Біз сарыбазбыз. Жаумен алысып күніміз өтіп жатыр. Әу жеке? Иә. Бір ауыз әу демейсіз. Жарайды. Әкелші бер тұлға. Әуім әуім бастайын көтті көргін қарттайын. Енкі-енкі жер шалып арындай шапқан аттайын. Арыстандай айбатты батырды көрдім қайраттай. Қорған болған еліне қамқор болған жеріне. Көрдім бірақ қоразы көп тауықтың ішінде. Қоқиланған есінген кеудесі асқан күшінен. Аспаннан түйгін үлдегенде тырнағы мен бүргендей. Есі кетіп басылып жүні қалдай шашыды. Әттең домбыра тарта алмайым. Әйтпесе қарын тасын қатырар ем. Мұндайға сөз шығындап қайтеміз. Біздің айтар жауабымызды енді алада шашылып жатқан шоңғарлардың сүйегінен іздесін. Кейбіреулер секілді шоңғарлардың шашпауын көтеріп жүрген жоқпыз. Сенің тұспалдап отырғаның мына біздер ғой. Асымызды ішіп, аяғымызға түкіріп отырғаның не? Есіңде болсын, жабайылықтың да шегі бар. Шашпау түгілі жоңғардың туын көтеремін десең де, сені ұстап тұрған ешкім жоқ. Тарт тіліңді! Доғар, шырағым, сен осымен екінші рет қатты кетіп отырсың. Әттен қонағымсың. Әйтпесе, қамшының астын алар ем. Ақылды,
Жігіттер! Жігіттер, тоқтай тұрыңдаршы! Не керек? Есімім Ілияс болады. Жігіттер, сендер Рахым Жанағаны бекер ренжіттіңдер. Ол кісі жетімдерге жер, жесірлерге жем беріп жүрген аса қайырымды адам. Мені де жетімді қасіреттен құтқарған сол кісі. Қалып жүргенде пана болған да сол. Рахым Жан, несіне мақтап тұрсың? Қазақ екендеріңді ұмыт, жоңғарлардың құлы болып отырсыңдар. Ей, малғұн, не деп тұрсың? Ей, Таймас, қойыңдар доғарыңды. Көрсетейін көкеңді, жүр! Мықты болсаң атқа оған жауға шап, байдың енді неғып жүрсің? Бұл жердік емеспін. Бала оқытып күнімді көріп жүрмін. Керек десең жауға шабуға дайынмын. Оған күмәнің болмасын. Онда екінің бірі. Не бізбен жүр, не бала оқыта бер. Кітаптарымды алып алайын. Олар тастай алмай. Келістік. Тығырықтан шығатын жолың қайсы, ел ағалары. Әлде сол құлдық қамыты осы кигеніміз киген бе? Құдай сақтасын. Босқа қырылғанша қалденмен бітімге келу керек. Қылша мойным талша деп, елген басты қылыш кесе қоймас. Жұртымыз аз болған мен, жеріміз көп. Ағысып ойратқа да орын бірейік. Әй, мынау не дейді? Кері біргенше, өргенім ұзар. Қайдағы? Өзің құдышпан, ел болмас. Етегін кесіп жең болмас. Бүгін туған топырағыңды сатсаң, ертең қойныңдағы қатын бала шағаңды сауға саласың ба? Басын бәйгеге тігіп, сурылып шығар кімің ба? Жоқ бүкін. Кім? Оны да ойлаңдар. Ертең осы күнімізге зар боп қалмайық. Қазақтың туын жыққан жоңғар емес, мына сендерсіңдер! Ба, жамағат! Атуаға келейік! Ту көтерерің жоқ деп түңілме. Тек ұлы мұрат жолында бір жұдырық болып жұмылсақ. Тек сонда ғана азаттықтың ақ таңы жамырап қалдыңнан атар. Ағалмасымай сенің күткенім осы еді. Бүгіннен бастап, қазақ қолының бас сардары Әбілқайыр Мұхаммед қазы Бахадур болсын. Әбілқайырды қолдаймыз. Оң қолы. Қанжығалы Бөгенбай болсын. Ал би, бата беріңіз. Алашқа Алла жар болсын, ауыз біршілігім жарасын. Ағайын, атқа қонар күн туды. Аттан! Тұрған сөз болған. Жаңғырлар ондай қамал тұрақтап тұру үшін емес. Ары қарай шабуыл жасау үшін салар. Сол қамал шау. Ойраттарын ойран шарып кетсе қалай болады? Ол үшін қаруы сайын әскер. Қамал бұзарасын бірек керек. Бес ақ адаммен қайтып қамал аламыз. Оның біреуі қыз. Қамалын қайрап болсақ та өздерін бір түрлік тұрып қояйық дегенім ғой. Олай болса қамалдың жағдайын білейік. Ол үшін шағалдағы базар мен керуен сарайға барып сұрыптақтап сұрт артайық. Ендеше бүгін аттан кетейік. Сертімізде тұра алатынымызды білсін. Көрсін жоңғардың құйыршықтары.
болған Ілияс. Сендер осы жерде күте тұрыңдар. Қару жарақ ие болды. Көріп білгендерімді естеріңе жақсылап сақталыңдар. Елге құрғын күнней, өрісін келген тұңғарамыз ақсар қоғайын. Өнсін бар еңден көргені, әмек қарасын тұл, оңғалардың жандағы қаркинақпенде қарлап қырасын. Өтсін көргені болсы, құдалдас төбір қоқысын өрдіп, өкпір болғын аптырай. Көтеріңдер бастарыңды! Көтеріңдер! Келді жерді біздікті, қалдақтыңды! Тұстар! Әкемінен қауғайды, оптың қайсуғай. Арнені қарай болу кәпті құрғай. Өткен әмірін тәрінісінді, жердіден құрғай. Барлығы құрғай. Жерімізді өзімізге үкім шығарып жүргенін қарашы. Оңбаған бір. Ертең қол базарында 20 шақты күзетшімен жетілген кері ол жақтың. Соны басып алсақ. Кері өң күзетінің барсы кім екенін әдемі. Кім? Айыр. Тәсілін тапты. Көмектесетіндерді білетін сияқты. Шалын сендер, дұрстаптың да бұғы балдар. Ама, тауыссандар. Ерден, келуіне шабыл басылған бетте, күзешілердің көзін жойға көмектесіндер. Өзің болсын. Атын Сартай, қазақтың боласын, өзерін сияқты. Болды. Не өлім, не еркіндік. Әй! Құмақ басын! Таныңа қырғын әрдіңдер! Ал ағырды! Басына кеп, көйін әдіңдер қандар қаптығы! Oh.
Кел. Сендер қоршаудасыңдар. Берліңдер айтпесе өлесіңдер. Шық жекпе-жекке. Әне қазетін ұлды. Үзіп тұрсын. Жекпе-жегіңіз. Саспа. Сазайын берем басыр. Қане? Бұл жайхат емес. Қазір. Әне чекен кей құрғыч обайым. Әм келіп тұрғыдың. Бе өрчүй. Өйірден қойылар бол. Танайқын чамайық сазлық бол. Әрін чейін атып, мұры өт. Артай, жігіттер, жарадыңдар. Біз Асаның сенек өміз, ағайындылармыз. Бәрі бір бара жер басар тауымыз жоқ. Қасың ал, өкінбейсің. Келістік. Сартай, егер де мұнаны босатсақ, қаттың құпиясын ашайын деп тұр. Бізге оның қажетіне?
Мунун сандырагын осылай тыңдап турабыз ба? Одан да боздой сылай. Биздер кан шеримиз буз гой. Одан да жаудын сырын бөлүп алай. Көргөнү барбы? Сенин датың жетпесе өзүм ак көзүн курдум. Тур бул. Жетер эле эмес. Жибер. Мына дүйнөнүн, мына махлуктун эндиги эси биз эмеспи? Эмне үчүн кан төктүк сонда? Ат пен каруудан басканы бизге түккө керек жок. Ауырышып пен асыка бара албайбыз. Сен кашандан бери биз үчүн чечим чыгаратын болгонсуң? Сарт айтып көрүшү. Жүгүмүз жеңил болгон дурус. Сен. Эмекшин келтирүү эле. Захаг, ак жарт көргөчө көт. Эл көтөрүп алды. Ойлгулу. Да босуткун. Табит босулсун. Ал. Энди бөгөлмөйк. Орлук мал. Орунун гана боюна сиңген. Түбү кайыр болгай. Сәбитжан. Эркинен тулаган жокпуз. Алсак жаумуздан алдык. Бауырларыбызды куткардык. Кашанга булганбыз. Жоңгарлар келе жатыр! Жоңгарлар! Жоңгарлар келе жатыр! Жоңгарлар! Жоңгарлар келе жатыр! Нагып суут жүрсүңдөр. Не болуп калды? Жанон Батыр Сарттага сожой. Чи саны жоғауыз? Жанан Батыр, Сартай туралы сұрап жатыр. Жонаңның менде шаруасы болса, өзіме сөйлесем. Жанан дайын, Сартай керекті өлтей дияр. Кеч бей. Зақ. Жерей, айпа дейді. Чүр. Мүмкін түнде шабармыз. Ішінде қанша адам бар екен білмейміз ғой. Түнде олар қамалдан шықпайды. Шапсақ қазір шабай. Шамамыз жетеді. Тәуекелді бастаса бастайық. Осындерге қуанышым өтін жылқы емес. Мұнда кем дегенде 50 жыл. Себебі жоңғарлар болған алдап, өздері сақтау үшін салған. Басқа мен атауымыз керек. Қандай? Бір ойым бар. Бірақ қауіп сияқты. Орыхтон.
Аны лақшын тұңғырлығы. Қыз тілінде сәлі бір. Шынымды айтсам, сенің қайғыңды түсінемін. Менің де ұлым бар екенін білесің ғой. Деме, бейімедін. Дәйіне зам бол. Үхлейм зам. Минийху, жинкин ватрин есэн үмэрс. Би хэнийгэнч боруудахгу. Ода тэр сартай гэхчиг гэсгээхэн миний үүрэг болж байна. Бүүг мэн алсний төлөө биш шүү. Нээрэмчин. Үлог айч, алуурчынийх нь хойд. Сартайг надад үгүй. Эсвэл толгоогийн надад авчир. Ойланай. Бол онгай шаруу амес. Бод. Сайн бод. Сені жоңғар екен деп шошып кет. Осы маңайға бір шаруамен келгенім. Бір қызды көреге дейін деп, әдейлік бұрынды. Солай де, олған байғыз? Мен оңмақ қалған сияқтым. Жатсам, тұрсам, ойымнан еш кетер қыз. Мүмкін, ол сен ойлағанда емес шығар. Ол өзі әдемі, ақылды сұлу қыз. Түбі жақсы жар болатын тәрізі. Сыртынан тон пішкенше, ол қыздың өзінен сұра. Мүмкін сен оған лайық емес шығарсың. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған. Қайда бара? Осы мақтан не керек? Алдымен сөзіңді түзет. Әкесімен әлден сөзің жараспай жүр. Қайтып күйеу болмақсың. Бәрін осында асынар ма? Я, осында. Сай жақта тынығып жатыр. Енді сұмырты үхін айтуй! Күшір! Халғын қайлығыз тұслач! Халғын қайлығыз тұслач! Ен ойырт күмбәй! Әсенте олсын. Әрі түргі өл. Әді Чалан Батыр, нөйені келбейді. Біт шағаласық, насы құр ола қарсын. Әрін зам бетіне қасқы дафтыл үшін ұқытман ал олым. Әр болды өтен тұқа. Жаным бақыр нөйін бетінір, дәкеч саны ұлсын бай. Жәрін өткей ғым. Менің әр ғынға Сәвден Батырын зұғытында үшін. Иқол ғатсырасық жет. Дегіте бейчіне царяг ортын
Юусе харж байгаагүй юм байна. За тэр чи. Элчиг амра. Ус цонрын сойл. Аадиа. Энэ элчиг сайн тамдж байна. Надад нэг л сэжигтэй санагдаад байна. Мэдлээ. Ай, шаркан. Еткен батыр едіндер. Аңдып келіп, шетімізден қырып салсақ айтетін едіндер. Көзсіз батырлықтарының кесірінен анау төменде қалған өзге жұрттың да обалына қалатындарыңды ойладыңдар ма? Мәненің бәрін бастап жүрген сенсің, Таймас. Ата. Я! Бас аяғы осы болсын. Тоныш шырыңдар. Ұқтың ба түгі? Жақсы атақтың бәрі сарт айтып келеңіз. Ал жауабын мен беруім керек. Не деп тұрсың, Таймас? Өлімге бәріміз бірге бастық деген емес пе? Бұл жайсыз. Іске келгенде атақ, даңқ, қыз қырғын бәрі осынікі. Таймас, мынау барып тұрған қызғаншақтың сөзі. Е, Елияс, жап аузыңды, әйтпесе. Кетер енді. Не болғаны сендерге? Сен де мына данышпанды жақтап тұрсың ба? Таймас! Таймас! Тоқта!
Ne ihtiyaç yaşık. Öztüp cürüp batıl olmaksındır ha? Assalamualaikum. Waalaikum assalam. Olsan ırdık olsan, bizge jön sülteni jiber. Айта беріңдер. Сартай деген жігіт керек. Жоңғарға қарсы қол жинап жатыр дейді. Солай де. Тағы не естідіңдер? Жасағында біз сияқты өңшең жетімдер дейді. Өздері көп көрінеді. Бізді қосылайық деп едік. Оның маңайындағы ер жігіттер жөнінде естулерің бар ма? Мысалға Таймас деген. Таймас? Жоқ, естімедік. Не сартай сартай деп сарнап тұрсың? Қазір екінің бірі жоңғарлармен шайқасуда. Соларға барыңдар. Жоқ. Бізге тек сартай керек. Білсең, жол көрсетіп жүр. Жоқ, білмеймін. Өздеріңіздің. Жарайды онда. Кеттік. Қазір келем. Таймас қой шамас. Неге шақырдың? Рахымжанның ауылына жоңғарлар келгіштеп кетті. Бүгін солардың арасынан сенің әкеңді өлтірген ойратты көрдім. Не деді? Дәл қазір аттанамыз. Сартай, саған бір сұрағым бар еді. Сұрақ. Бұл қалай болғаны? Елдің аузында сен ғана. Бәріміз бірге жүрміз ғой. Жалғыз сеніміз. Оның аздай бізге басшы болып алдың. Қалағаным ол емес. Біз сен болып кездескен жоңғарды өлтіреміз деп ант беріп едік қой. Ал сен аяушылық танытып жүрсің. Білесің бе? Орлан сен деген ешкен асын жерге қояды. Ал сенің есілдердің ана байдың қызында. Орлан екеумізді туғанындай жақсы көреді. Ал Зеренің ғана арластыры бар. Жоқ, бәрібір бірдеңе болды. Ілиясыңдан ол. Арамызға құрып алды. Оны несіне тыңдайсыңдар? Осы әңгімеңді қарайықшы. Әлгі жоңғарды іздейік. Шөп!
қарындас келе жатыр. Қартайдың аты қос қой. Рахымжанның ауылы торып қайтайық деп Сартай бой бермеді. Қой десем де болмады. Бенесі қайда? Ат құйрығына байлап алып кетті. Амансыз ба апа? Амансыз. Біз Сартайға айран алып келдік. Қарақтар, төрге шығыңдар. Алла ғой. Әй жүгірмектер, барыңдар әрі. Әке. Е, қалдарың қалай. Әзере, саған мұнда келу кім ұрсат? Жән ұрыспа, өзім ұрсат өткен. Ас соғым беріп болсам, үйге бары бір қысым. Қасым, зерелерді шығарып салшы. Аллаға шүкір, тәуір боп қалыпсың. Енді мені тыңда. Сұңғылақтан естуімше,
Қазақтар қол жинап, соғысқа дайындалып жатқан көрінеді. Мұнда қарақшатанып, қаңғып жүргенше, сарбаз болып, сапта шайқасқаның әлде қайда абыройлы. Ойланайын. Ағым жасаған бұл жақсылықтарыңыз Алладан қайтсын. Бір өтініш. Маған бір жарауат берсеңіз, ертең аттанып кетем. Жігіттер, енді не істейміз? Өлер адам өлді. Сендерге не болды? Айғайшу басылды. Төменге түсеміз. Қайсың менімен ересің? Онда не бітіреміз? Жалғыз жарым жүрген жоңғарды торып, кегімізді ұғамыз. Расында. Өлгенмен бірге өлмек жоқ. Таймас. Онда өзің бастайсың. Назараға келе жатыр. Ассалаумағалейкум. Ассалам. Қайда қарады? Кинолықтар. Сартай дейміз. Ақсақалсам. Бұдан бұлай не істеп не қоюды енді өзіміз білеміз. Назар ағаға қарсы келетін болсам, тілімді өзім кесем. Мен білсем Сартай тірі. Оны қайдан білдің, қорлан? Жүрегім сезеді. Сонда менің отырықшы болғаным ба? Таймас, мен сені жамандыққа қимаймын. Сен де бірге жүр. Жүреміз бе? Зере, енді көрмегенім Сартай болсын. Оны жұртта қалдыруға болмайды. Сонда бізбен жүре ме? Иә, бізбен бірге жүре алайық. Ертең өкінеміз, әке. Сөзді қой да көшті қанды. Келе жатыр. Әкем сені бізбен жүрсін дейді. Менің сендермен жүргенім бәрімізге қауіпті. Көшке кесірім тиеді. Бүгін түнделетіп тауасып алсам болды. Өйтіне. Жүрсеңші бізбен. Жоқ, кешір. Олай болса, мен сенімен кетем. Жоқ, әкеңнің батасын алмай, менімен кете алмайсын. Зере, жасырмайым. Сені бір көргенде ұнаттым. Енді қоштасатын кез келді. Әзірше бірге бола алмаймыз. Бұның не? Сен қалай ғана түсінбейсің?
Қанша? Асылдан асымыз көруіміз керек. Қазараға кел. Салам алейкум. Уа алейкум ассалам. Көш көлікті болсын рахымдан. Қырғызстан көшіп жатқаныңа қарағанда жайсыз хабар бар ау. Ерте ме кеш пе осылай боларын сезгем. Бұл жағдайды тездеткен сенің Сартайың. Сартай? Сергелденге түстік қой. Қалған шынмен сезген екен. Жау болса барлық жерді тұндық сезінді. Амансың ба, Сартай? Жақсы кетіндер. Өзімді қайтуға қамдан жатырым. Назар аға. Балам, тәубе, тәубе, балам, тәубе. Мені Назар, батырың дем аман. Енді жарақатынан қауіп жоқ. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір аман екен. Аман екен әйтеуір. Мен аманатын орындадым. Назар осында, көңілім орнына түскен жоқ. Бар жақсылығың Құдайдан қайтсын. Екіді еді де ризамын, Рахымжан. Алла. Біз енді Сартайды алып, қозғалып кетейік. Көшіңді мына балалар біраз жерге дейін шығарып салады. Ниетіңе рахмет, Назар. Ал балам, аман бол. Қош болыңыз, аға. Зереге де. Қарындасы көмек үшін қарыздар. Жауды жеңіп, бейбіт күнде жаулығыға жазсын. Айтқан екенсің, балам. Қызым өзіңдей, аға тапты. Ұлымның сендей, інісі бар деп білемін, айналайын. Жолың болсын. Жорыққанда жолдарың болсын. Қал орласын. Қал жағдай білсін, айналайын. Жақсы. Аллаға аман. Құдай амандықтан көрсін, көрсін. Таймас көрінбейді. Бауырым. Бізден бірге келген. Сартай. Аяқ астынан жоғалып кетті. Ей, қайтесіңдер соны. Балалар, Сартайды демеп жіберіңдер. Тездетіп, жолға шығайық. Ауылға барып жарақаты жазылған жатынығы болсын. Жер бауырым. Thank you.
Айнуз, я бы тут. Тергудин так хайрмингар не мигту. Моса хасу тиг битлер. Ну ди цапчил гуи. Муригин мушки жуай. Тетнер ерун ямаршу болтоо болсоо. Энэ хасгийн дайчид хоёр талаас нийлж ахин кадод цуглах бололтой байдаг. 2-3 хоногоос тед бүрэн цугларсан байх. Дүнгө сайхан надад дуусан дайчин хоёр түмтэй аваад нааша ирж явна гэсэн хэл ирлээ. Хасгууд ер нь эжнээ зэрэг гаргаж чадах бол 15,000-аас хэтрэхгүй болов гэж би бодож байна. Тэгээд ч хасгууд өөр хоорондоо маргалдаантай байгаа. Зарим нэг султаанууд нь энэ тулдаанд оролцохгүй байх сорьхтой. Тэгэхээр бид нэр үчээр илүү гэсэн үг. Бидэнд бялтад буу, үхэр буу байна. Бэ бүх цэргийн жанжинаар дувсан дайчинг томилж байна. Таанар тэрний үгийг нэг хүн шиг дагсуга. Анраас зөвхөн ялалтыг л хүлээж байгаа шүү. Рахымжан аға,
Мен жерген жерге дейін жетіп қалдыңыз. Рұқсат болса біз қайтайық. Рұқсат қызым. Назарға көштің амандығын айта барын. Жолдарыңыз болсын аға. Алла жары болсын. Хей! Сені қойларың бар? Білмеймін. Басым қатты. Бәрі үшін кек алсам деп ем. Ол ойым іске аспады. Тұйықтан шығар жол жақын. Бір жүгіні үлкен шайқас болады деп естідім. Қалың қазақ бірігіп, Жоңғарға қарсы жорыққа шықты. Рас па? Кеңірдегі суыр балайына болмас. Тоқай түріндерші! Жүре ғой. Ей, тоқтандыр! Тоқтай түріндерші! Сендер мен Сартайға жүрем деп шештік. Келгеніздің мен кер қайт. Қайтпайым. Өлтірсеңдер де қайтпайым. Сендер мен бірге бар. Басымызға бейнет болма. Қайт деген соң қайт. Сен мен әлек болар жайымыз жоқ. Мына аласы бұранда мені ешкімді іздеме. Осыны пайдалан, Сартайға жетіп алуым керек. Қайран ғашықта, дауа жоқ қой саған. Қарындастың көңілін қалдырмайық. Сартайда көз айым болады. Жүрсін бізде. Біздімеген жерім қалма. Еді? Қалай жоғалып жүр? Іздеңдер, табыңдар. Сұмдық ай, не дейді? Жаңағылармен бірге кетті ол. Екеуің менімен бірге жүресіңдер. Анарбек, көшке ие бол. Көш тоқтамасын. Өзім. Өжет қыз екенсі. Осының бәрі Сартай үшін бе? Өт мені табалай берме. Әкемді жерге қаратып қашып кеткені маған да оңай деймісің? Әлде сенікі қызғаныш ба? Оне дегенім. Ол менің туған інімде болып кетті. Орлан! Рахымжан аға. Тоқтаңдар! Мынау міне. Мынау міне сұмдық қызым. Бұл не істегенің? Ағам, екеуіңіз қарсы болатындарыңызды білсеңдер. Осылай істеуге мәжбүр болды. Рахымжан аға, зере соңымызда өзерді. Қайт дегенге көнбей келді. Жарайды. Сүнікті, қайттық қызым. Бірақ сен мен кейін сөйлесермін. Ал сендер бөгілмеңдер. Жоңғарлар келіп қалар. Әке, өтінем. Бағымды байламаңыз. Қысқарт. Осы масқара болғанымызды жетер.
тұрсын, Амантайға келеді. Ассаламу алейкум аға. Алейкум ассалам. Біз сізді күтіп отырмыз. Рахым келмейді. Әкем мені қалдырып өз көшпен кетті, сізді жеткізе алды, маған тапсырды. Ендеше тұрмай, тездетпесек болмайды болам. Жақсы аға. Тездетіңдер. Әжіптер, көшті қуып жетіп, әкеме Амантай ағаны қарсы алып келіп жетіңдер. Жақсы ма? Аспандар, өзім сөйлесем. Сонан ояннан. Солды бүгім әңгер. Ей, чамак, әрке ол. Бай! Олғат бей! Олғат бей! Жоғал, хайуан! Жоғал! Sure.
Жүрер емес. Түс мен мынаған. Ана сайменді тарт. Ат жолды өзі табады. Орлан, сен ше. Қош жанма. Адастырмай алып бар. Хей! Зере! Зере! Қайдан жүрсің? Шапа. Құлымыз. Құлымыз қайдан келді? Кейін айтам. Шапа. Құлымыз. Жарасын. Құдайым ау, не боп қал? Бұлар не? Ақымақ болма. Назар? Сыртқа шық. Назар? Бұраларың не сұмдық? Ойбай! Таймас! Құлыным! Таймас! Әбі! Қолдасына, қасқырда қас қылмау жөт. Маған енді, бәр. Ана сұмдығыңды шешен байымыз. Білмейін қойсын. Сендер не білесіңдер? Не түсінесіңдерсің? Ал, өлтіріңдер! Жазасын кейін ойластырармыз. Мүмкін, аман қалғандар бар шығар.
Жоқ. Әкемді көз алдымда. Орлан мен жет. Бізді құтқармақ болып ен. Олар. Олар да мерт болды. Мен сен істен. Көштен қашып шығып ен. Әрме мен кінә. Жоқ, сен емес. Мен кінәлім бәр. Ата! Сабыр ет. Сабыр ол қарағым. Жаратқан өмірді. Қарсы тұрған кенде жоқ. Қаршым кеттің ау. Назар. Назар. Екен бол. Деп, қанша жұрт қырылды. Бірақ сен әлі сүттен ақ судан тазасың. Қиялдаған қызымда қасында. Мен сатқынмын. Мен сатқынмын. Ал, өлтір, ал, өлтір. Ал, кегімді қайтар, кегім. Өлтір, өлтір, өлтір. Жоқ, Таймас. Мен кештім. Ендеше болсақ, Қорланды тауып алып жерлеуім керек. Әбілқайыр мұрау, Әбілмәнсүр деген жас сұлтанымыз. Әкеңді білушім, сенің атыңа да. Сыртыңнан қанықпын. Сәлем беріп, алдыңызды көргенім. Мен үшін үлкен мәртебе. Атасы Абылайдың аузынан түскендей. Жасында жетім өсіп көрмеген жоқ. Қазір Шарболаттай шыңданған шағы. Қайратына тәнті болдым. Асау айғырдай, жалына қол тигізер емес. Би, Амантай келіпті. Кіргіз. Амантай? Оғым. Бұл біздің адам жау жақтан тіл әкелді. Ассаламу ғалейкум. Ғалейкум сәлем. Айта бір. Латсын да айтсын. Тағы да екі түмен қол жинап, осылай қарай суыт жүріп көлет. Демек бұлар 30 мыңнан кем болмайды. Бұған қалай қарайсың? Үйренген жау, атыспаққа жақсы деген. Күнде соғысып жүрген жоңғар ғой. Көптігі қорқыныш емес олар. Әйтсе де, бұл майданда қазақтың тағдыры шешіледі. Жеңілсек сорымыз, жеңілсек бағымыз.
Сондықтан бізге жеңістен басқа жол жоқ. Сенің әкең туралы теріс ойда болғаным үшін кешіре гөр. Әкем көз жұмар алдында екеумізге батасын берген. Қазір мен айтар уақыт емес. Бірақ ойыңда болсын. Өткенді қалай түсінсем екен. Саған айтарым. Туысқандарын іздеп. Сартай, енді не көрсең, сенімен бірге көргім келеді. Зере, айбетте. Бірақ, бұл әңгіме қазір орынсыз болар. Сартай, етіктен жоңғарларға тоқ келеді. Айбет, тез балалармен Зерені тоға ішіне жасын. Жыламаңдар, жыламаңдар, жоғары қарай қашыңдар. Сартай қайда? Асан. Зере, тұрыңдар. Қазақтар сияқты. Қарындасымдан түрде айырлар жайым жоқ. Шақырған. Айбын болса, міне басым. Алдыңыздан өтіп тұрмыз. Батаңызды беріңіз. Елімнің намысы үшін ертеңгі ұлы шайқасқа мен даттан қалып жатырмын. Олай-бұлай болып кетсем, мына жалғыз қарындасымның күні не болмақ деп алаңдаймын. Рақымжандай асыл ердің ақтық сөзі бәрімізге аманат. Зережанның амандығына мен кепілмін. Әкемнің сөзінен асып пайда бар. Бердім батамды. Зереніңде бәріміздің болашағымызды ертеңгі жайға шеше. Ендеше. Қан майданға бірге аттылмайық. Жақсы бауырым. Анасыз қалған жетіменен жесірді солын бердім. Құлай алдында ауыр жүкті мойыным арты мен. Бүгін көзім жетті. Бүгінің бекіп, аналарын қатыпты. Қансыраған жерімді қалың жаудан тазартып, Алла тағала, қазағымның шаңырағын мәңгі биік қылсын.
жортқанда жолдарың болсын. Ертеңгі шайқастан аман шығуым екі талай еккен білем. Бірақ осы бір күннің өзі мен үшін мәңгілікке татиды. Сере, мен сені бір көргеннен сүйген. Дегенмен осынша құрбандықпен жетем деп ойламадым. Сен құрбандықпен өшінбесе керек. Сен екі дүниеде де менің жүрегімде Жұңғырлардың күштерін тағы төгіп жатыр. Барып хабар берсек, әттең үлгірмейміз аға. Біз қашамыз. Жүрсіздана жетем. Ойынғалы 13 мін. Айналыңа 8 мін. Аралдан 9 мін. Сартай, жайықтан 10 келдік. Алдайдан 4 мін келдік. Сартай, 100-ге жоқпыз. Жоқ, бауырларым. Біз мыңбыз. Менің де, сенің де, бәріміздің кеудемізде дүрсілдеген мынау. Жұдырықта жүректе мың жоңғарға татитын күш қайрат бар. Өйткені біз ата бабаларымыздың, аға бауыр апа қарындастарымыздың жазықсыз төгілген қаны үшін бізді ерте жетім қылып дүниені өгеткен мынау қанды бала шаудан кек алам. Алла қолдаса жауға ойран салам. Көпіміз бүгін көз жұмармыз, бірақ жанымыз сол боздақтардан артық па? Ана жоңғар күн көрткісіңдер ғой. Сол туды құлатып, жағасын жыртып, қолбасшының жанын жаһаннам жіберейік. Бауырларым менің, ақтық майданға түсеміз. Көз салмай қалсақ бақыл болай. Аттанды қалаш! Алаш! Ну! Ну, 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 ну!
Çakılçı! Çakma sayın! Thank you.
Қазақтар! Бір жеңдік! Жеңіс! Сырта жанның шанырағын ұйықтыла көр. Зере жан, ырым қылып, отауын алғашқы оғынызым қада. Жақсы. Әлі жектір көтір. Епсін! Жақсы айтасын. Сұл. Бұрпен атын Сартайы қойсақ қайды? И Сартай әкесінің аты емес пе? Құдақпамыз қой. Атын естісе бірде бір жауызды бетке алмас еп. Аузыңа құдай салған шығар. Тілегің қабыл болдай. Апсын.